Bang, Bang. Aku ini, Bang, nak bunuh diri. Apo pulo, At? Aku dak tahan lagi, Bang, hidup di dunia ini. Selalu ngeraso kekurangan. Oi, At, At, wayah-wayah itu kau nak bunuh diri. Ingat, At, dunia galo ni, CS ku. Bang, aku dah sedihnya, Bang. Sampai melok giveaway lagi dak pernah menang. Giveaway? Iya. Dak menang. Kau harus melok IG. Kau sini. Harus melok giveaway dari Kifazu Sofa, At. Kau idak perlu nak follow akun dio. Kau cukup komen, nge-tag kawan kau tigo ikok. Hadiahnyo tau dak kau apo? Apo? Ado beanbag, At. Mano? Ndah. Eh, alangkah banyak tingkah kau ni. Lemari. Ini nah. Mano? Belum, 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 belum. Dikit lagi. Ya sudah kalau cak itu. Ini yang paling hebat. Kursi gaming. Tunggulah. Kursi gaming. Nah, itu dia, mantap, Bang. Wih, aku senengnya itu, Bang. Tapi, Bang, aku kan katek kawan, Bang. Buat, At. Kau kan banyak, At, kawan, At. Apo perlu kupanggilke? Biji Sodik yang galak buat kau ketinggian. Halo, Bro. Kurang. Arjuma Kipazu yang ngontrak kau. Cak mano? Panjang kontrak apo, Bro? Masih kurang jugo. Kupanggilke kameramen kito dulu yang pernah merajuk, tapi balik lagi. Wah, nak gedor lagi ya, Ge? Rajukan tu. Nah, ado kawan aku di ruponyo, Bang, eh. Tapi duo ikok tu siapo, Bang? Iyo jugo, eh. Siapo duo ikok ini? Oh, kami ngangkat lemari tadi. Kukiro magic nian, masih minta angkat di wong jugo. Eh, salah.